Un fuerte aplauso entonces para estos jovencitos que han organizado este inicio de la fogata, que esperamos realmente sea de todo el agrado de ustedes. Bueno, pero si vamos a estar acá, vamos a pasarla contentos, así es de que... Bien, muchísimas gracias. Esto ha sido para ustedes la participación, Manfredo Guevara de los Gatos. Muchísimas gracias, Manfredo. Integrante también de un grupo jutiapaneco nacional e internacional como son Los Gatos. Muchas gracias por esa valiosa participación. Así es de que vamos a empezar dando un fuerte aplauso y un grito por los 41 años de la Escuela Nacional de Ciencias Comerciales. Pero si quieren que lo hagamos, lo vamos a hacer fuerte. Señorita Comercio, señorita Simpatía, señorita Deportes y tres jovencitos. Vamos a ver, tres jóvenes que les guste bailar. Esta es música de nuestra época, pero buenísima. A ver, tres jovencitos. Yo no pienso mantener este cariño mientras te parto el alma, te das la vida de placeres y yo en mis desvelos sufriendo por amor. Y ahora resultas, que porque soy lo que soy, te vas de mi lado. Si lo mejor de tu vida, lo mejor de tu vida, se te escapa de las manos. ¿Cómo dice? Dispuesta a darte mi vida, pero una mujer como yo, pero una mujer como yo, no te mereces. Y póngase a trabajar, mi chula, para que vea lo que cuesta la vida. ¡Mendigo! Ya no finjas a tus hijos el cariño, porque sé que no te duele, hasta disfrutas de hacerlo. Son vacíos, eso no te queda, a mí me daría tenerlos, y ese niño quien los cuide. ¿Cómo dice? Claro que te entiendes, no te comprendes ni sabes qué hacer. Quieres que la mujer se someta a su hombre por algo de ser, estará dispuesta. Vamos a ver qué números tiene cerca el payasito. Y el payasito está haciendo su trabajo. A este se le llama quitatoros. ¿Sabe cuál es la función del quitatoros? ¿Usted sabe cuál es la función del quitatoros? Quitar toros sin mente. Vamos a ver, y los alumnos de sexto C que no iban a pasar acá, pues. Yo no soy ingrato, doy mi retrato en cuerda de amor. No seas ingrata, sal a escuchar mi serenata, la serenata del ser que te adora. No ves que este hombre